Alé, alé, sé pa sa. Alé, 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 on pousse, on pousse. On lâche pas. Alé. Bon, il va falloir se ressaisir au troisième, hein, Pierre. Allez ! Sept ! Serre-toi des jambes, pousse avec tes jambes vers le haut. Pousse. Ah. Sé pa konm légliz, fo kontinié, fo pèrsévéré. Pousse avec les jambes. Pousse, pousse, pousse. Allez, allez, résiste, résiste, résiste. Ouais. Bon, bon, bon. C'est le troisième. Non, c'est deux. Non, non, mais pour eux, voilà, facile. Voilà. Bravo. S'il vous plaît. Il manque 112. 112, oui.